Oh my God. Dwi yn chwysu chwartia. Mae'r lle yma yn hollol anhygoel. Mari 'di'n enw i, dwi'n 25 oed ac yn ystod y mywyd i, mae Indonesia wedi colli hanner ei choedwig law. Mae anifeiliaid yn mynd yn extinct, mae pobl yn colli eu tir, a mae'n cael effaith andwyol ar yr amgylchedd. Llynedd nes i deithio o Gymru i'r wlad i ddogfennu y byd hudol yma cyn iddo fo ddiflannu. Dwi yn yr unig goedwig yn y byd lle mae orangutans, eliffantod, rhinos, teigrod ac eirth fyny yn cyd-fyw. Mae'r lle yma yn hollol anhygoel. Ers yr 80au, mae yna 84% yn llai o eliffantod, 70% yn llai o deigrod, 77% yn llai o adar, 83% yn llai o loÿnnod byw. A mae orangutans yn marw allan ac yn anebygol o fod yma erbyn diwedd y ganrif, anifeiliaid sydd wedi bod o gwmpas ers 15 miliwn o flynyddoedd. Ond mae'r goedwig yma yn gymaint mwy na cynefin. Mae'n angor i filiynau o dunelli o garbon ac yn anadlu ocsigen allan i'r byd. Mae hefyd yn chwarae rôl allweddol efo'n dŵr ni. Un o'r pethau anhygoel amdan y goedwig law ydy gallu hi i gynhyrchu glaw ei hun. Felly yn union fel da ni'n chwysu, mae'r dail yn resbiradu yn y gwres a mae'r dŵr yna wedyn yn anweddu ac yn cynhyrchu cymylau. A wedyn mae alwel yn chwythu'r cwmwl yna ymlaen i'r darn newydd y goedwig a mae'n bwrw fanna. Mae'r cylch yma'n puro dŵr ac yn rheoleiddio'r hinsawdd. Mae hein yn bethau sydd ddim dim ond yn effeithio Indonesia, mae hein yn bethau sy'n effeithio hinsawdd y byd. Unwaith fydd y goedwig law yma wedi mynd, mi fydd y cylch dŵr wedi ei dorri a mi fydd y tymheredd yn codi, sydd yn debygol o arwain at newyn, sychder ac yn y diwedd troi'r tir ffrwythlon yma'n anialwch. Dŵr ydy'r ffynhonnell sy'n cynnal bob bywyd, a hebdda fo, mi fydd hi wedi canu arnon ni. Hey, look at the water, the river, the little river there. Well, about 10 years ago, this is still forest land, and even it's a dry season, it's usually not like this little. So yeah, see the straight effect of palm oil. Not need to wait for a long time. A few years you can see the difference.